Phaidi hwnkhe friends song, tini haino hai tei kaisa chwng notification nailaiano. O notification phai sokpaikha Goria Academy Model. Aroni o Goria Academy wngkha kaisa English medium co-educational senior secondary residential school tei affiliated to CBSE New Delhi, recognized by Government of Tripura. Aboni headquarter wngkha Goria Hathai, Atharabula, post office wngkha Manikya, Udaipur, Gomoti, Tripura. Aro require khlaijak kha purely temporary post, number 1 o tongo assistant teacher, 5 nos, English o tin jon, Hindi o ekjon, tei geography o ekjon assistant teacher tlangnai. Tai aborokni qualification nangnai post graduate tei logio B.Ed jodi tongkha hwnkhe borokno preference rwjaknai. Tei number 2 o tongo accountant 1 post, boni qualification nangnai B.Com, tei principal ni bagwi qualification nangnai post graduate tei logio M.Ed khaijak tei 5 years administrative experience bo tongna nangnai. Wngkha hwnkhe jara interested candidate norok norokni full biodata rwinai, tinini simi 7 days ni bisingo norok norokni full biodata borokni aro rohorwi mannai. Tei norok kwbangma information teibo kaham khe manna muchung kha hwnkhe oro tinta number rwjak tongo, norok o number o call khainai. Kwbangma information norok bistarito norok swnghorwi mannai. Khakhlai norok bujui mankha na, tei haino hai malai phirino tei next video, jotono hambai.